Kuki militants singna maitegi khun singda nomai kapsanba yum mai thaba ama jihad bagi thabak satharakpa tha mari mapung pharaklaba asigi manang channa me kunipan ge hingda kuki militants singna kaksing district ki Serou da nomai kapsanduna mai yum mai thaduna tanthokpa amadi chen banang hodaba mi bunam lainung dalang sinduna hatkibagi ngasi phawba Serou gi miyam lanjena duna leiribani adumokpu ngasi di Serou da nomai makhol takhidre hanagi Fibhamda tapna santi hanjillakpa hore hari ge hauzik oiriba Fibham si yenglubada mahiroi singi chahi mangdanabagi wakhalonda Serou da leiba United Public School da su class tang naina tawrei mahiroi singsu school kana rakchuna hanagum jang naina larik tamhori adumopu maitegi mahiroi singdi khun adu thadoktuna chenkibana maram oiraga mahiroi ayamba nepali amadi bengali ngakta oihori Serou gi khungangi maruoiba lambi sing leirak singda police commando amadi BSF ki bunker sing semtuna khun asida pamdaba thodok sing thoktanaba section ngak selhori Churachandpur district amadi Chandel district ki kuki gi khun singa Serou ga chainaba mafam singdasu police commando amadi BSF na mikup na hom sing ngaktuna lehori lawshuba amadi tongan ba thabak supam singdasu police commando sing amadi BSF singna sangduna ngak senbagi mami chauna tahori adumokpu Serou gi tongan ba mafam singda lanjena khraba singna akiba yauduna hanjillakna ba Serou lekai gi area da amadi mafam adu da security gi ahen ba section thorang kharadi mathau tahori Serou bazar dagi thongam ingo chawbana phongdorakhibada khungang thadoktuna cheluraba matung khun asida changnaba yarakpa matamdadi ngasi phawba Serou da lengdan leirakpani Phaimol village dagi Serou da nomai kapsin khre haiba ama media da thengnabada angapa pokhi nongmani gi mamangda Churachandpur district gi manungsu chaluraba Serou Churel wamada leiba Phaimol village ta berel gumba khakibagi makhol ama khakti chakhi relief camp cha leiriba Serou gi nupi sing laktuna low suriba amadi thabak suriba singda mi paiba phaurakpadagi BSF CO ga pau faunaduna nomai kapkibaju kadaidano haina hangbada Phaimol village ki chanung lomda lam ok hatpagi kapa makhon oiramkhibani haike Serou khungang asi community ahum maitai Nepali Bengali na khunda duna leiba mafamni mayam changduna hotna minabadagi Serou khungangi apunba low pari chahunga maudra gi manungda low pari chani ga humfurom di mai pakna panba ngamle kuki gi khun singa chaina leiba low pari chamaga tara rom di panba ngamdana lehore kuki singna Serou da landarakpadagi thawai hingnaba cheluraba amachung amu hanjillakpa matam asidadi leiminariba community sing yauna kanamtana low ubagi thawrang tawramde low unaba hona duna local MLA da hairaba machung numit tarani thoini changna lokhong sengba hokibani maitai community di relief camp singda leinakibana Serou da masing yamna leitri adumokpu Serou da leiriba maitai khara asiga mayam changdana low panba ngamnaba hotnaba asida achangba khudingmak local MLA na puthokchuna hotna bikhi low uba yanaba thabak suba haurakpadagi hauna state force amadi BSF na achauba thodang lobiduna ngakpi senbiki mipaina khraba relief camp ta leiriba Serou gi miyam hojikti khara lakpa honare Serou Churel da leingoi pekpagi thabak suba haubasu yaunaba galoina Serou da lehoriba singna su relief camp ta leiriba singna akiba thadoktuna khungang asida amuk halaktuna apunbagi pangal sakatminaba amadi puna thabak suminnabagi apamba su lehori adumokpu Serou gi miyoi khara nadi Serou lamkhai da leiriba 37 suba Assam Rifles singna tawriba thawong asina maram oiraga Serou gi miyam da hanagumna ningtam haibajudi oihandre ningtamna thabak ama chatnaba honabada ayat apan yamna piri maram asina Serou lamkhai da leiriba Assam Rifles ki thawong asina Serou gi maitai miyam da mipaiba amadi adumak oihali haina su phongdokna rakli hogiba lansi hek sang pa yaw matamdagi Serou khungong sida lengdana leijab nomani ni gi mamangda 31st nimita pung nipan ga ayuki minute 15 mu chatle adugi matamduda Phaimon hariba khundo si manakta leriba khunsi sigi Phaimon sidagi nongoi kapthorei haibado madu khnak sengtok chaningbani numituda nongmai kapthokhiba leite hoi berel gi makhon amadi singnung lomda kapkhibani madugi duso khoina BSF ki apgi laminariba CO si through dagi karai bhok summe na thigatba matamdadi madu sum akoigi thabak suriba lau ubagi leiminariba lau pengdana relief camp dagi laga Serou gi khunjasing suriba singse mi paina ba ma phawrakpadagi karino kamain tawrino moina kapaise somda kapkhidabani na karai bok sumbagi habdo thigalu matamdadi moi lamok kapo eramai sigi manungsida ado akoi basic through dagi su haigare ngasi leiriba sigi Serou gi apunba lau si ekar pari romda hagana ko pari sohungu humdra mu sida ngasi lau singudana koina lau panba yanaba honare ise matamda sida community ahumna khundaraga level lamni koi Serou sidi Bengali ne Nepali ne Maitai ne aduga sida lau ubi wakhanji kana ubi mta leramdre koina Serou sida sangak yaba matamdi la ko sida leiba sida aduga sida lau ubi wakhalonji mayamda
ꯍꯧꯗꯣꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ MLA ꯀꯦ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯉꯣꯆꯥ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤ ꯑꯣꯔ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 5-6ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ MLAꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯁꯣꯔꯟꯖꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯆꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 12-2ꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯕꯒꯤ JCB ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ MLAꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 12-2ꯅꯤꯁꯦ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤ ꯄꯔꯤ 250ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯦ ꯄꯔꯤ 110 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟꯁꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯁꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯔꯧꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯎꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ 250-250ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯁꯦ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ MLA ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯧꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯟꯗꯤꯆꯔ ꯊꯥꯎꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯟꯗꯤꯆꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯥꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯔꯁꯤꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯁꯇ ꯌꯨꯝ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯆꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯔꯦꯠꯇ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯠꯂꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯈꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ BSFꯀꯤ CO ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯇꯣꯀꯁꯥꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ COꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯉꯥꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏ ꯗꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯏ